Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining silessurekku yang kada masiri Fuang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, loni mai to pada patarakkai tanra asukkureketta lao ri sese arajangenna Fuang Allah Ta'ala. Na karena Fuang Allah Ta'ala engka mupaki ritu simata nawereng adisi-disingeng, sehingga alhamdulillah to pada engka mupa ritu pigau'i sininna jama-jamatta, baik ri tujunna jama-jamang akhiratta, makkotoparo jama-jamang linota. Mamuare Fuang Allah Ta'ala simata natarima ritu sininna gau-gautta, na mamuarewi sininna ifigau e ri lalenna atuangetta, iyanaritu anu engkae napoji Fuang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawa enreng mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancajie uswatun hasanah, akkacoereng madeceng. Na iyatu narekko ko to makkacoereng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah salama'ni ri duae wanua. Nasaba Nabitta tau ripasalama ri Fuang Allah Ta'ala. Maka yekko tau salama liaccoeri, yaccinrolai, maka ya, hukumnya kita akan ikut selamat. Sama halnya yekko ri lalenna tuangetta simataki maccinrola ri tau mabbalu bau-bauangnge, wangi-wangian, parfum. Yekko simataki maccinrola, maka insya Allah sikomoro matu maccinrolata, maccinrolata, macuetta, macuetta, maka kita akan terpercik dengan bau parfumnya juga. Nah, maka sama dengan yekko to makkacoereng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau ripassalama ri Fuang Allah Ta'ala. Maka yekko makkacoeki ri Nabitta, sininna gau-gauna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laiterapkangi, laifugau'i ri lalenna atuwongetta, maka salamaki ri duae wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua akhirat. Sining silessurekku yang engkae ripakalebbi ri Fuang Allah Ta'ala, ri laleng wettu cinampe'e, iya melo'e urampe-rampengekki, iyanaritu ri tujunna allibinengnge. Ya. Dan tentu, yekko mabbicaraki allibineng, masakka na maloang iya melo'e bicara, naikia kita berusaha bagaimana kita bagi waktunya dengan apa yang akan kita bicarakan. Insya Allah, ri lalenna tu cinampe'e, ri tujunna allibinengnge, iya melo'e urampengekki, iyanaritu makkeda seorang suami dan istri itu harus saling memahami. Nah, ini kunci pertama. Yekko simatai laiterapkan iya saling memahami ri lalenna keluargata, rumah tanggata, maka insya Allah kita akan mendapatkan yang namanya keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Karena inilah yang kita harapkan sebagai orang yang sudah berkeluarga, berumah tangga. Dan membina rumah tangga itu tidak mudah. Ya, tidak semudah dengan yang kita bayangkan. Ya, makkeda ammani wettukku kallolo maressa-ressa atuwongekku, yarega matana iyaro pikirakku, maka insya Allah yekko purani berkeluarga, ya, ri seseta idi kalloloe, maka itu akan bertambah beban, beban pikiran. Maka kita harus berpikir bagaimana bisa menghidup, apa namanya, memberikan biaya hidup, ya, mencarikan biaya hidup, nafkah untuk keluarga kita. Ya. Justru yekko purani nanre nikka, di situlah awal dari segalanya. Nappaki melo mappammula pengeng. Maka jurus dan strategi nappa melo ifammulai, nappai melo iatoro. Makkada, mappekko mato bateku ya, sarekkuammengngi keluargaku na mancaji keluarga sakinah mawaddah warahmah. Artinya tenang. Nah, kemudian, yang pertama saya ingin sampaikan kepada para suami, terutama juga kepada diri saya. Ya, melo appalettukang makkada idi lakkai mesti ifahangi makkada atennangenna iyatu makkunraie yarega beneta ri tujunna farengkalinganna. Ri tujunna farengkalinganna. Ketenangan seorang wanita itu pada pendengarannya, itu salah satunya. Salah satu penyebab bisa mendapatkan ketenangan bagi wanita ini, bagi istri ini. Itu pertama. Jadi perlu tapahami idi lakkai makkada, oh, iyaro kasi beneku iya, atennangenna, nyamakkininnawana okkoi farengkalinganna. Ya, artinya apa? Senantiasalah kita memberikan kata-kata atau kalimat yang terpuji. Ya, aja lalo tapudangi anu makossara baineta. Nasaba ina tu biasa yekko kadang-kadang idi engka to tu lakkai, biasa napidang bainena ada makossara, anu de'na sitinaja. Ya, maka otomatis itu hatinya akan, apa namanya, akan memberontak. Ya, walaupun dia mau melakukan sesuatu, tapi sesuatu itu tidak mampu lakukan kepada kita nasaba napojiki idi sebagai lakkai. Maka dia akan kadang tiba-tiba sakit. Ya, kadang dia tiba-tiba menangis. Kenapa? Mungkin ifaringkalingai ada-ada anu de'na sitinaja nangkalingai. Ya, mungkin kita lontarkan kalimat yang kasar. Ya, maka jagalah pendengarannya istri-istri kita. Artinya, beneta maneng idi lakkaiwe. Nah, itu. Makanya kadang-kadang perempuan itu napoji ladde yekko disanjung. Ya, perempuan itu sangat menyukai disanjung. Ya. Atau kita memanggil dia, memanggil pasangan hidup kita, carilah sesuatu kelebihan di dalam dirinya yang dengan kelebihan itu kita bisa memanggil dengan kelebihan itu. Ya, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nobbi i benena de' tennia asenna nollirengngi. Ya, contoh makkeda, Siti Aisyah, Siti Khadijah, tennia do narampe, ya. Tennia asenna yekko nobbi i benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga pale contohna ri pangulutta Siti Aisyah. Aga nobbirengngi pangulutta Siti Aisyah, iyanaritu ya Khumairah. Kenapa? Nasaba iro pangulutta Siti Aisyah, saking putihnya kulitnya pangulutta Siti Aisyah itu, sehingga kemerah-merahan pipinya pangulutta Khumairah. Ya. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggilnya, "Ya Khumairah, wahai yang pipinya kemerah-merahan." Atau ri pangulutta Siti Khadijah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, tidak memanggil namanya dengan mengatakan, "Wahai Khadijah, ya Khadijah." Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Ummul Mukminin." Eh, indukna to mateppe'e. Ya, kita pun begitu. Ketika kita mencontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lai contoh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita juga berusaha bagaimana kita panggil pasangan hidup kita dengan panggilan kesukaan, panggilan kesayangan. Ya. Misalnya kita panggil beb, misalnya dia senang, ya. Ya, misalnya tobbi makkeda, apa, "Hai beb." Nah, tapi dengan panggilan itu dia akan senang, dia akan bahagia, maka panggillah dengan panggilan itu. Ya. Carilah sesuatu yang dia senangi. Ya. Yarega makkedaki, misalna mabondeng-bondeng beneta, nanapoji yekko tobbi makkeda, "Oh, bondeng," ya. Tidak marigaga. Artinya, panggillah sesuatu yang membuat dia senang. Nah, yang penting manyameng ri farengkalinganna. Ini untuk para suami. Ya. Kemudian selanjutnya untuk para istri. Sininna idi bainewe mesti tapahangi makkeda iyaro atennangenna lakketta okkoi fakkitanna. Okkoi fakkitanna. Maka artinya apa? Tunjukkan kepada suami kita sesuatu yang dia senangi. Nah, contoh kecil dalam hal berpakaian. Ya, iyako mappakeki, iyaro tapake anu napojie lakketta nita. Ya, misalna iyaro lakketta napoji mitaki, Bu, ya. Napoji mitaki, yekko mabbaju daster onyiki. Ya. Maka tekniknya, Kita memakai baju daster kuning, warna kuning itu. Karena itulah yang disenangi dengan suami-suami kita. Jadi ko jokkaki pasae, alle memanni daster onye bangsa silosi. Ya, iyanaro tuli tapasisulle. Tapi usahakan bedakan motifnya. Ya mungkin warnanya sama tapi motifnya berbeda. Apa? Ya ko pappada si motifna makkeda mani bali bolata ammae, esso-esso mana itu turu daster napake padahal cennia to. Mega sa, cuma karena motif yang sama dengan warna yang sama, maka nasengeng mani bali bolata makkeda he ceddi mi kapang dasterna. Apa magai silessureng engka masiri Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbikku, kadang-kadang je tu engka baine. Iyapa namakanja pakaianna yekko mejjokka acarae. Ya, contoh kecilnya mejjokka bottingnge, napakessingi, napake pakeang soli'na, napakessingi dempul-dempulna tappana, magi mejjokka bottingnge. Tapi de' engka na berusaha bagaimana dia tampil cantik, tampil menarik ri olona lakkenna. Ya. Padahal, nah, ini harus dipahami oleh seluruh istri-istri, seluruh perempuan yang belum bersuami, ini dengarkan baik-baik supaya nanti jadi modal, ya, jadi bekal bagaimana ketika nanti kita sudah berumah tangga. Maka, oh, kita harus memperlihatkan sesuatu yang disenangi oleh suami kita. Ya, seperti tadi. Ya, makanya nasaba mega tu, ya, pada ronnang urang pengen makkeda, "We, engka toro kasi baine, iyapa na macantik, mabbello, mepi jokka bottingnge, ya, mepi jokka acara." Tapi di rumah, wah, lisuni lo bolana reke, nallu manenni ro bedda'na masoli'e, naluduni pakeanna masoli'e, dena napake parfum, apa ko mei jokka acara aja, wah, sibotolo parfum napake. Ya, sehingga makkeda bawang iro sideppena makkeda, "We, Puang Aji, de to gata camme parfungnge na sedde, parfungnge metto naseng masoli." Itu. Tapi ketika lettu'i di bolana, dena napake ro parfunna soli'e, mawangie, pakeanna magello'e. Iya meni ro kasi napake dasterna, no sabbe-sabbo ni siminggu de nengka ni sessa, iya to napake mappangaja bale, iya to napake massering, iya to napake mappel, napake massessa, iya siro napake menre, matinro. Sehingga lakkenna kadang-kadang pusing, kadang-kadang bingung makkeda, "We, de je use pasilengang beneku sibawa balena sue magai, mabbau lasuna bonyoi." Jadi, artinya, kepada para istri, pakailah sesuatu yang disenangi oleh suami kita. Artinya, usahakan buat pandangan pakkitanna ero lakketta manyameng tuli mitaki. Ya. Tapi ada juga suami yang suka yekko iyaro benena penampilannya sederhana. Dia napoji yekko okko bolae mammekkeki. Ya, kita make up di rumah, kadang-kadang ada suami juga yang tidak senang. Nah, ada suami yang lebih suka ketika natural, ya, natural. De tapake bedak, de tapake sedo, de tapake aga senna pewarna bibir. Ya, ada juga suami yang suka seperti itu. Nah, maka ketika kesenangannya, iya pa namanyameng pake nyawana lakketta yekko nitaki mappakkoro model natural, iyaro pada ronnangnge, maka lakukan seperti itu. Nah, jadi, silessurekku, tomatoa malebbikku, iyanaro kapang urapi palettukakki ri laleng wettu cinampe'e. Mamuare Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napabbarakka siruntungetta, sehingga insya Allah mamuare ritu pada napassalamaki lino, lebbi-lebbipa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Yeko engka tongeng ufalettukakki, insya Allah anu pole maneng ri Puang Allah Ta'ala, yeko engka sala, anu pole ri iya. Nah, insya Allah kita tutup pertemuan kita kali ini dengan satu pantun. Ya. Ibu Dian berliterasi, cukup sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.